ที่ญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติมาโดยชอบประกอบด้วยคุณธรรม ที่ล้ำเลิศนะ ที่ตั้งใจทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา จงเป็นเดชเดชะพลวปัจจัยอุปนิสัยตามส่ง ขอให้ญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญ โดยจตุรพิธพรชัยประเสริฐสี่ประการ คือมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ มีมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ จงทุกทิศภาราตรีกาล ทุกคนทุกท่านเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbaro vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā,